Чечең менің туысым дейді. Жарайды жарайды. Менің ағасым да Көктайда дейді. Дұрыс екен. Біздің ағасымыз Көктай емес қой. Біздің шәкірті де. Көктай шәкірті де. Атқа мініп көкір шапқан, бүгінгі бұл мереке сіздердікі. Мейманым құтты болсын болып жатқан. Сенің анаң алтын, менің анам алтын. Құлпыра бер қарындасым аман болып жалған. Ақ жеңгелер әнің, сұлу қыздар сәнің. Сенің анаң алтын, менің анам алтын. Құлпыра бер қарындасым аман болып жалпын. Ақ жеңгелер әнің, сұлу қыздар сәнің. Аналарды құттықтап қол соғыңдар бәрі. Қол соғ қойыңдар. Үздігін айран парда, үздігін айран парда. Аруана қынамада, сарасы адамзаттың адам ата. Жар болған аңесімді бір алам. Сенің анаң алтын, менің анам алтын. Құлпыра мен қарындасым аман болып жалпын. Ақ желкелер әлің, сұлу қыздар сәнің. Аналарды құттықтап қол соғыңдар бәрі. Шеше.